À gauche, à la place de la Concorde. It leads on the left to the Concorde Square. C'est sur la place de la Concorde qu'avaient lieu les exécutions au moment de la Révolution. It is on the Concorde Square that there were the executions at the time of the Revolution. Mais aujourd'hui, vous avez un obélisque égyptien. Il est au milieu avec sa pointe dorée. But now you've got an Egyptian obelisk. It is in the middle with its golden point. Beaucoup de gens pensent que les Français l'ont volé en Égypte. Alors les Français ont volé beaucoup de choses, mais pas celui-là. Ça, c'est un cadeau de l'Égypte à la France. Many people think that the French stole it in Egypt. The French did steal many things, but not this one. C'est le deuxième en Égypte. So bringing it and raising it in the middle of the square was so complicated that they decided to leave the other one in Egypt. Là, vous avez un long jardin sur votre gauche. Here you've got a long garden on your left. C'est le jardin des Tuileries qui mène à gauche au Louvre. It is the Tuileries Garden which leads on the left to the Louvre Museum. On l'appelle les Tuileries parce qu'avant la création de ce jardin, il y avait une fabrique de tuiles, donc tout simplement. We call it the Tuileries Garden because before the construction of that, before the park was made, there was a tiles fabric. And tiles in French we say tuiles, so it gave the name of the Tuileries. Vous avez une roue actuellement dans le jardin des Tuileries, ça c'est uniquement pour l'été. You've got a wheel in the Tuileries Garden, this is just for the summer, donc ça devra partir d'ici 2 ou 3 semaines. So it will be gone in 2 or 3 weeks. Et là on a une vue sur 3 musées. And from here you've got a view on 3 museums in dome. Le bâtiment à droite avec son dôme vert, il est particulier parce que c'est celui-là qui a influencé la construction de la Maison Blanche à Washington. The little building on the right is a bit unusual because it is the one which influenced the construction of the White House in Washington. Excepté que c'est beaucoup plus petit, except it is much smaller. Maintenant, c'est un musée que personne ne visite. C'est dédié aux ordres militaires. Now it is a museum that nobody visits. It is dedicated to the military orders. Mais c'est là, avec la forme du bâtiment, on voit bien l'influence sur la Maison Blanche. But with the shape of the building, you can really see the influence on the White House. Et il est juste à côté du musée d'Orsay, and it is just next to the d'Orsay Museum. Le musée d'Orsay, à l'origine, c'était une gare. The d'Orsay Museum used to be a train station, originally. On voit toujours la forme de la gare avec les 2 horloges. Vous avez même des noms de villes qui sont inscrits sur la façade. You still have names of cities written on the facade. You still have the clocks. So you can really see from here that it was a train station. Vous avez même toutes ces petites arcades. Ça, c'était les entrées pour accéder à la gare. You even have a little arches. This used to be the entrances to get to the train station. Alors, l'horloge à droite ne donne pas la bonne heure. C'est l'horloge à gauche. The clock on the right is not giving the right time. It is the clock on the left which gives a good time. Donc 2 gros musées, alors que de l'autre côté à gauche, c'est le Louvre. 2 big museums, while on the other side on the left it is the Louvre Museum. Mais d'ici, on va pas voir la pyramide en verre. But from here we are not going to see the glass pyramid. La pyramide, elle est au centre du Louvre puisque le Louvre a une forme de U. The glass pyramid is in the middle of the Louvre because the Louvre has the shape of a U. Et la pyramide, elle avait été faite pour le 200e anniversaire de la Révolution. And the pyramid was made for the 200th anniversary of the French Revolution. Dans le Louvre, vous avez le musée, mais pas que, vous avez d'autres choses. In the Louvre Museum, you've got the museum, but not only, you've got other things inside. Donc, vous avez le service de restauration qui est juste dans cette partie-là. Quand ils restaurent des œuvres d'art, c'est dans cet endroit-là. For example, you've got the restoration service. So every time they want to restore works of art, they move them just into this pavilion on the left. Vous avez même une école d'histoire de l'art. You even have an art history school. Elle est à gauche. It is on the left. Ça, c'est dans cette aile à gauche, vous avez une école. J'y ai passé 2 ans. In this wing on the left, you've got a school. I spent 2 years there. Par contre, le musée commence à peu près au niveau du pont. But the museum starts more or less at the level of the bridge. Il y a quelques années,
Ils se sont lancés dans une grande rénovation. A few years ago, they started a big renovation. Donc, ils ont décidé de nettoyer the stopped et ce qu'ils ont toujours à faire. And what they have to do. Again. Et là, on va avoir une vue sur tout l'ensemble du musée. Quand vous regardez au fond à gauche et que vous continuez à droite, là, vous avez toute la taille du musée. When you look at the back on the left, when you see the pavilion with the chimney, and then you continue to the right, here you've got all the size of a museum. Donc vraiment le plus grand musée du monde. Definitely the biggest museum in the world. En face de nous, on a un pont qui est très apprécié des Parisiens.